Ó mor Ruáingga zati ókkol, Kutub Alom Baluháli, Thengali, Hakimara, Zamtoli, Cebullara, Sammar, Kulun, Sibarang, Ali Ali Leda, Musini, Zadi, Mura, Salbagan, Nasirabad, Dumnimma, Basan cóor óite, Belure de Fiji óite, Belgol de Brazil óite, sára duniyar kuna kuna zedún añára Ruáingga koum ól así, hás gorí koum ólor bútore ze neta báiyain así, onoráre please request, ó bái, Denmarkot táko, UK táko, USA táko, Canada táko, New Zealand táko, Switzerland táko, Norway táko, Saudi Arab táko, Malaysia táko, Indonesia táko, India táko, ze siyót así yór maze, añí gunágar óile, añí gunágare onoráre ekkán request gorír. Please, beci át bot di onoráre norom gorí hoór. Fura Ruáingga koumor neta báiyain ókkol, aijja Arkanor koum, Ruáingga koum. Ekka ekka dukkót né beci dukkót? Ehón onoráre añí mobail deháiyum, mobail deháibar zomá añár mobailot asé. Bois diyóre, rekod diyóre more zanadde Malaysiattú. Huzur, añárar lakkán onorá dua goró. Añára ze Malaysiat así, ze decot así, yíanor maze añára cúkkurbar din oinno nomazor hotá bad do. Cúkkurbar din huzur juma foitto mosjidot zai no fari de, mosjidot zai no fari de. Ze koume cúkkurbar din juma foitto mosjidot zai no fare, ze koum Hóttoror baha asé de uá. Hóttoror baha maze zodi alim ói gele, no buzó Allah de. Hóttoror baha asé 60, ek cúror maze baha asé 10. Alim ói gele de baha ekkánot, ekkánor maze góliyóre hótor zawa dóri félaiye. Ar no bahat asé de ún óite, ze bahat goille e bahar hótor niloi, gura só asé de ún loi. Bekkún furut gorí bahattú neeli. Nauzubillah. Kissú gasor agat uthí goi, kissú faáror tulat giyé goi, kissú ala asat giyé goi. Gura gara só cíñda bahat dinore fiñára hái félar, uruli hái félar. Thík né? Há? Arkanor zominor maze 1942 óite cúru gorí 2026 sal foijjonto, korib korib 75 bosór, 76 bosór, 80 bosór foijjonto Arkanor zominor maze dui thinga alim ói geli, añárar baf dadare dóri dóri, thiki thiki mari diyé de, sóge deikkó de no, bekkúne no do. Hótoijjare dóri félaiye. Oinno bahat asé de uri uri, zikka rikka zagorot. Malaysia zadde de cip dhubiyóre mori zargói. Asé né? Nai? Kempot asé de hainda dhubiyóre mori zargói. Faní goli mori zargói. Engori ikká ikká dukkór cikar óiye de, duk fadde Ruáingga ólor. Ó sókola así de báiyain, ulamaye keram ól, student ól, youth ól, masaf ól, neta ól, héngori zikka zaikka dukkór cikar boinne de, héilla koumor ar hotodin foijjonto sókor faní félat tákiba? Koumor ekkán sókor faní fús ói zaibo no? Koum dhubi zargói de ín tuli loibálla cesta goró. Báiye báiye ar honódin maramari nodiyó. Ek bái ar ek báiyolla bois liki, bois diyóre, rekod diyóre galali nogoijjó. Sosiyal midiyar maze, Fesbukor maze, Tiktok goli goli ek bái ar ek báiyolla lekaleki gora bondo goríyore, dhubi zargói de koumore, sukor faní zargói de koumor sukor faní fusi loibálla, dhubi zargói de koumore tuli loibálla, moidanot lami zogói, báiye báiye mili zogói, báiye báiye ettefak ói zaigói, ó bái. 80 bosór foijjonto thela-theli di koumor halot hoddúr giyói de yián beggúne buzi faror, nobuzor falla, nofaror? Koume nobuzor? Nirale fari gum gilari Rohingya bái. Nofa noksa nobabila. Foror górot ai tui serak zolaila. Saiyó ekdin dec háraibá. Foror górot tákile serak nozolaiyó. Dhubi zargói de koumor, miti zargói de koumor sukor faní hañdi hañdi sina búri zargói de koumor hóbor loi abono. Báiye báiye miliyóre bái o dustó. Edin na, aijja ki baze? Gelle sombar din ek zagat boro mitinot giyí, fura kempor ibá añárar boro neta asé, president, fura kempor president, zibáye kempore soler, e decor torfottú, ibáye mitinor maze hoódde, be hoódde, tuáñra 14 lak koum asó, kintu 5 lak bura buri maiyafuain zaiboi. Burafuain zaiboi 2 lak, ho lak giyói? Há? Ar 7 lak youth student, nobuzó falla de juwan ól asó de 7 lak. Onora jumar maze, mosjidor maze, wazor maze, dui sair 10 zon manúic dol ói de yíanor maze, onora beggúne onorar youth student juwan ólor mentalor maze Arkan golai do. Thík né? Beggúnore Arkanor yad felai do, Arkanor yad taza gorí do. Arkanolla zodi 7 lak Ruáingga asé de une báfidde óile, héndilla decor baire Arkanolla báfedde añárar ze báiyain asé, taráyo zodi fúfong goríyore, nobuzó falla mili zuliyore zodi beggúne báfar maze ettefak ói faro, Arkan, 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 gungiliyo Arkan, seton óiliyo Arkan, besi boccoto Arkan, añçi boccoto Arkan, hotá boccoto Arkan, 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 thík na? Arkanor hotá noforaiyó, Arkanor hotá noforodde óile, boro murubbi añárar boro Muhsene Azom, ibár dhoilla bálai goríya bái nofaibá. E Muhsen ibáye hoódde, inshallahu taala, all to your home, all go to your home. Inglicot hoilé lazottu zai. Buijjó né nohóbo? Olfo cómot maze añára beggún nizor górot zaigói fariyum. Alhamdulillah. Hotá gán misá óiye né hásá óiye? Mató na ze? Há? Aijja añárar ze general, ze youth student ól así, kela hoi hoi mori zargói de bái, duan hoi hoi mori zargói de bái. Fiçór mazé fistol uggúa, bek uggúa loiyóre, hátát de holom duwá uggúa zuraiyóre, 2-3 bosór aní private foriyóre, duiyán sairgán Ingilíc cíki fariyóre, Ingilíc cíki faijjó bóli, resettlement óibolla só de bái. Modorasar mazé fonná fori abes óiyore, dui jamat fonná fori, duiyán ekkán Arobi mukalama cíki faijjó bóli, foccím mulluk zaito só de bái. Foccím mullukot cánti faibo né? Mato? Resettlement óile faiba né cánti? Arkanor Rohingya koum. Allahu Akbar. Hoddúr dami só. Baitul Mukaddas ziyán hoóra. Israile harahari de Baitul Mukaddas loi, Baitul Mukaddas yián Yahudi ólor kobzar mazé aiccé. Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam duniyaittú entekal ói zonor fore Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor zagar mazé zibá Khalifatul Muslimin, musolmanor president óiye, ibar nam Abu Bakkar Siddik rodiyallahu taala anhu. Rosulor zomanat, Abu Bakkar Siddik rodiyallahu taala anhur zomanat Baitul Mukaddas Yahudi ólor kobzat, itarar kobzat. Hozorot Abu Bakkar Siddik rodiyallahu taala anhu duniyaittú entekal ónor fore musolmanor zibá dui nomboror president óiye, ibar nam Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu. Ene ki nam de? Hozorot Umaror hélafotor douror mazé sáttán borre azom, Acia thái, Urópa thái, no buzó, Ostréliya thái, Amerika thái, en hoi thái hoddé, inore borre azom. Sáttán borre azomor girós boinné Hozorot Umar Faruk rodiyallahu taala anhu. Hozorot Umar rodiyallahu taala anhur zomanar mazé beci beci dec ókkol azad óiye, beci beci dec ókkolore fata goijjé, beci beci dec ókkolore kolimawala banaiye. Alhamdulillah. Ede e Baitul Mukaddas hoddé, Mosjide Baitul Mukaddas, Mosjide Aqsa, yiánore fata goríballa, yiánore musolmanor kobzat aníballa Hozorot Umaror zomanar mazé uggúa wofod Baitul Mukaddasore musolmanor kobzat aníballa uggúa dhai jihador mazé di feláiye. Uggúa dhai hoçé di feláiye de? Jihadot giyé de musolmanor mujahidin ókkole lorai goitté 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 beiman ókkolore norom gorí feláiye. Norom gorí baade hoódde, tuáñra Baitul Mukaddasor sabi añáráre gosái do. Musolmane hoódde. Musolmanor mujahid ókkole hoódde, añáráre ki gosái do? Baitul Mukaddasor sabi. Ettór mazé ítara hoódde, añárar kitabor mazé leká asé. Ónora gom gorí fúinno, ziín gura fuainde no buzíbo. Añárar kitabor mazé leká asé, Baitul Mukaddasor sabi hare gosái diya foribó de iín añárar kitabot leká asé. Ibá zetón no aiyé, tuáñrare añára sabi gosái ditam no. Añárar doror bútore foran zetón asé, etón tuáñrar loi mukabela gorát tákiyum. Zibáre sabi dibar añárar kitabot leká asé, ibá aile sabi gosái diyum de, ar noóile lorai gorát tákiyum. Buijjó né, no buzó? No buzó bála de? Ettór mazé musolman ókkolor mujahidin ókkole Khalid bin Walid rodiyallahu taala anhu zibáre Saifullah hoó, iín lamba gótona asé. Khalid bin Walid rodiyallahu taala anhu cókol surote bóle Hozorot Umoror dhoil mikká. Har dhoil mikká de? Maincór dhoil manúic nái né? Hozorot Umoror dhoil mikká. Khalid bin Walidore Hozorot Umor banaiyé. Mujahid ókkole ki banaiyé? Umor banaiyé de, no buzó bála, mitthu ri. Murang né mitthu? Amate ba. Mitthu banaiyé de riya. Hoódde ílla dúkabazi gorón jaiz asé néki? Musolmane dúkabazi gorí fare néki? Dúkabazi gorón, besa kina jaiz nái de. Duniyar lendenor maze dúka gorón jaiz asé né ze? Mato na ze? Mato na ze? Mato na ze? Mato na ze? Rosule formadde, tin kisimor manúc jonnotot no zaibo. Ho kisimor manúc? لا يدخل الجنة خب ولا بخيل ولا منان. أو كما قال. Rosule formadde tin nombor, tin kisimor manúc jonnotot no zaibo. Ho kisim? Ek nombor maze dúkabaz. Ek nombor maze ki baz? Yíanar ere duniyait, ere Baluhali, Kutubalong, Thenghali, Hakimpara, Jamtoli, Sobulara, Sammar, Kulung, Sibarang, Alihali, Leda, Musini, Zadimura, Salbagan, Dundumma, Nasirabad, Bacon Sorotti, zedún bebsayi manúc asé, bekkún dúkabaz né bebsabaz? Mato na ze? Ze? Isa mas ek faba loito gele, isa mas ek faba loi 150 tiya di. Górot aní mafi sailé at baba ó de. Ar at baba ki giyói? Ze? Ó isa mas biyari. Binna fozol loti isa masor maze faní diya roiyódde, faní diya roiyódde. Dúkabazi goródde, tottaza isa mas hoibálla dúkabazi goródde. Rosule formadde dúkabaz jonnotot no zaibo. Fottí somoni somoni muijjor gusso besedde, goru gusso besedde, e gusso biyari. Sada gussor maze añt di félai dódde. Denne? Mato na ze? Ó Allah, añárar decór maze ek bissá gusso loile ere zodi ekkán 60 tenara dide ekkán, engori muk sai mari diye gusso. Ei, tor bafore gusso beiccíli nuda. Ei, ok tiya di gusso loile añt di gitto diye zan goitu. Eçé saidde nola dó kuri de de. Théngot dó kuri di féladde. Ar hotodin baade hono gorur nofsot dó mafi dibo ni baf mor. Yai mafi dibole no de. Bái ó, dúkabazi goródde bái. Gelde ailla besa no zade gussore firis golaiyeri. Aijja zor aiyó diba rokto gin loi gelde ailla ranor maze dholi diyore. Bái gussore tottaza gusso banai bese diba, dúkabaz ne bebsabaz? Há? Dúkabaz. Añí nize ziya, añí nize. Añáttu uggúa ende espot gorba aiccé, uggúa manúic muthé. Añár bái uggúa sair muá hoóde Kutubalong iba gusso bese de, gussor duanor dái añár báiyor duan asé. Añár báiyor kolmare hoóde añálla 1 kezi gusso di beçá. Sada gusso dicce añí. Buijjó né? Ín nizor hotá hoóidde ze. Gusso eto to dui handa di dile 1 kezi ói giyói. Añí ze fonná fore zai bade beinna 10ta baze añí gúm zai félai. Ar gúm aiccé. Añáttu górwali añáre gusso górot gólai di fok boi. Gólai di bade añáre dhaikké hoóde tuáñr gusso só bái en hoór. Thík asé, tóu sada gusso dite óiye de, tuñí só bái en hoór. Añáttu saibar thaim nai, añáttu gúmor thaim zargói. Eén goré gusso añí netti diyó, tani diyé de, hoó, tuáñr gusso dóriso sai? Dóriso, edde diyam gusso ba, eto to diyam de handa. Ekkán e goron no, arekkán e soron no. Sorottán hoóñtiyaror. Bái gusso. Bái gussore tottaza gusso ói bese diba, bebsa banne dúkabaz. Rosule formadde dúkabaz, hoçé no zaibo? Misá ne náki añsá? Torhari besódde, torhari biyari. Baiyon, moris, alugula, bendi, behra, ziya, hoñça, borhon, mokka sóin. Besódde, aijja besa no za de unor fuañti. No buzó falla za, aijja ailla binna Kutubalong zai ar nuwa hodún ainno de inor fuañti, furannún miyai diyore. Allah billah hoóde ehón ani diye Kutubalong hoddú. Bebsa banne dúkabaz. Há? Ó forotha biyari, ruthi biyari, bagula biyari, somuda biyari. Aijja besana dúnore, fuañitta uçí, gorom gorom hodún nuwa banai hodún, ar maze maze furan nun golai di. Besodde forotha biyari, ruthi biyari. Yar 1400 bosór age Rosule ki hoiye hoi faron na? Añár ummotor bútottu tin kisimor manúic hoçé no zaibo. Ona no matile añáttu no aibo, hoçé no zaibo. Ek nomboror maze ki bas? Ki bas? Cúna besodde cúna biyari. Bangla cúnare Sin Sun Long Anuaror cúna buli hoi, Rubi Anuaror cúna buli hoi. No bolla ze bucar gan Sin Sun Long Anuaror, bucar gan Rubi Anuaror, cúna óilde hoçiyar. Bangla cúnare Rubi Anuaror bucar di besot diba, bebsa banne dukabas. Boli baijja marketor maze hoor besodde hoor biyari. Añí hoidde misá no asé. Ona faiyó né? Allah billah, odi cúru wa gomma ya. Cúru wa gomma bole. Hoor gomma de naki tezze an gomma de? Tazze gomma di. Tazze gomma diyóre Banglar longire cúru wa gomma ói besi diba, bebsa banne dukabas. Hode óile uggwá ze hái faille óiye, hodin hábi? Hodin hábi? Asé né dóra? No mate. Hodin hábi? Lamba hoóne tori de zai onorare. Añára maiyafuain hodún asé dukabas. Cúami bidec giyóre ar maiyafuaye diyoror fuañti Koksbazar kelatoli zai, cúmudorot zai, bicot zai. Haf fen findiyóre, tait tit gorí, fatol badu gat di, gúrar uore uçiyóre, sóbi goródde maa boin ólloi, bebsa banne dukabas. Hé? Ruzar idor tar foddin, kurbanir idor tar foddin. CMC loi, CMC ekkán rizab goríyore, tal dobaiyóre fuañti ran loi ran bazai di boiyóre. Kostomor maze ekkán kuille, Rohingyalla, no buzó Allah ze, Koksbazar ekkán asé, banuzza mela, kostom ekkán kuille diya Rohingyar mela. Rohingyar mela zaiyóre, beinna 9ta baziloti fakkoroni dhuloni dhulodde. Bebsa banne dukabas. Dukabazi hodin goribi, tore tui hoi faron na. Goille de niyas no nilile, nilile de niyas no golile, morane ziyada. Ek sekenor biccác asé né? چند روزه جیستا کیوں کہتا ہے یار، کل کے بلکہ پل کا بھی کیا اعتبار۔ Allar buzurg ókkole hoódde, hailla buru turcur hotá ki hobi, sogor, ite soze, ite, añár ki soze, eto no sali ya soya. Dekíyo né? No de. E no saba. Dekíyo né? Ói ki? Hé? Sogor e fata, e fatat bazaite, uoror fata, lamar fatat bazaite, sat somolane. Eto no lage? Eto neriya? Eto no lage? Bazaite zeton la eto neri. Bazaite zeton la eto neri. Bái o dustó ar buzurgó, duniyar zindigi yiánot sogor uoror fata, lamar fata bazaite zeton lage, eton foijjontor kam biccác nai de duniyait. Dukabazi gorí hoódde bái, nizor cuamire duka dodde boinol. Morotfuain hodún asé, duka doiya. Ecár bade gór zai hoódde, duar dara cúndor gorí baindó. Añí aijja fara goijjí. Ehón batti lamba wá loi hala fen findi, tel no táile sef di matá hañsuri. Giyói de e bolokottú si bolokot. Si bolokot zai rait bór I love you r fuañti cómoi háçaiye. Beinna bozor maze górot aiyé zubi zubi. Bouwe hoódde, rait bór hoçé gila gó, Allah billah, añí duar uddá no bañdí. Itarár maze góliyóre gelde aila gesor thanki loi giyói hoó. Añár gua aijja nitoi keén goittá, hoçé gila de. Eén gorí morotfuaye hoódde, walla billa de aññí far aigílam de. Ite far aigiyé de náki horra bát tuaito giyé de. Horra bát keén no buzó walla. Horra bát tuai aiyór far aigiyós goiyór de. Dukábaz né náki bebcábaz? Dukábazi goróiya Rosule formadde hoçé no zaiba. Mone raikkó de. Bebcár maze iín hotá hondilla aiccé de saiyó de. Dukábazi gorón ki nái? Mato? Kintu lorai hoóde yíanor maze, jihador maze dukábazi gorón jaez. Buhári Córifor hádis, الحرب خدعة، رواه البخاري. Lorair maze dukábazi gorón ki asé? Mato na ze? Hozorot Umor rodiyallahu taala anhur mujahidin ól Baitul Mukaddas fata goríbolla ze dhái ókkol giyé úne Hozorot Umoror dhoilla banaiyé de hare? Añárar fuain no zane, sáb ólor nam no zane, ar peliyaror nam zane de. Arjentinar peliyar gomma Messi, Portugalor ek nombor peliyar honnúa? Ronaldo. Ijiptor ek nombor peliyar hon? Hoóde Salah. Salah, Ronaldo, Messi yad goró de bái. Din fitta nái, gairot nái. Musolman hísabe tui sábar nam mone raái no faros. Kolima wá nuaiyé, peliyar hoi foran di felo de bái. Waz ekká lamba óibo, onattu fúna foribó. Faribá né de, incállah? Añár bodda no, iyalot zuri felo, no zaiba, bóle tu. No zaiba de na? Habo, za? Aye, macállah. Bái o dustó ar buzurgó, peliyare jonnotot nibo né? Mato? Sába óle ká? Sába ólor nam yad goille, nobir nam yad goille, kolima yad goille, nomaz forile jonnotot zaiba né jahannamot zaiba? Sába ólor nam yad goille suwab asé né guná asé? Peliyaror nam yad goille guná asé né suwab asé? Guná gan goródde, suwab fan no goródde. Hozorot Umor rodiyallahu taala anhur dhoilla banaiyé de hare? Tou no hoór. Hálid ibne Wolid rodiyallahu taala anhu. Ki nam? Hálid ibne Wolidore Hozorot Umoror dhoil banai diyan ki bazi goillé de? Dukabazi goijjé de. Lorai né náki bebsat? Lorair maze dukabazi ki asé? No mate. Lorair maze ki bazi jaiz? Dukabazi ki asé? Hozorot Hálid ibne Wolid rodiyallahu taala anhure har dhoil banai? Hozorot Umoror dhoil banai niye hoóde añárar ibá diya, uitará Yahudi ókkole sai hoódde, zibá loi Baitul Mukaddas azad óibo, zibáre añárattú sabi gosái diya foribó, ibá, ibá no, ibá dhoil de. Buijjó né no? Ibá no, ibá, ibá. Tuáñra zibá ainno ibá, uibár. Mane, engena mato ya. Tuáñra zibá ainno ibá, uibár dhoil de ibá no. Ítara to, ítara kitab bekkín asé hísabe. Hér, musolman ókkole Baitul Mukaddasottú Modina Córifor maze Hozorot Umorore dhaai di beçaiye. Beci dur óiyin, dhaai di beçaiye. Hozorot Umor rodiyallahu taala anhu president né public? Ze? Hozorot Umorore dhaai di giyé ar Hozorot Umore boro boro sáhaba ókkole biyasana gorer. Boro boro sáhaba ókkole biyasana dedde, "Ó Amirul Muminin, Khalifatul Muslimin, Baitul Mukaddasor sabilla onottú zan foribo. Allaye incállah musolmanore azad goijjé de óile sabi no di no faribo. Sabilla ka onottú Baitul Mukaddas za forer." Boro boro sáhaba ókkole rai dedde. No buzó falla de. Kintu boro boro sáhaba ókkolor bútore Hozorot Ali rodiyallahu taala anhu, Ali karramallahu wajhahu, beci boro sáhaba, Rosulor cúddo sato bái, Rosulor ziyó zamai, Hozrot Ali karramallahu wajhahu formadde, "Ya Amiral Muminin, one zonor dara zodi musolmanor rokto base de óile, rokto baza hom de óile, lorai bondo de óile, thík né? One no zonor surotor maze lorai aró beci óibo. Fisóttu za musolman zitibo deri, lo lo se abadote musolman de moribo, no moribo? Musolmanor hún basaibolla, basaibolla na basaibolla? Monor abur zan hotá. Musolmanor hún basaibolla one zaile behétor óibo, zaile behétor óibo." Hozrot Umar radiyallahu taala anhu formadde, "Ó bái Ali, one beci boro hotá hoila, one beci boro hotá hoila. Añí Umaror dara zodi uggwá musolmanor rokto base de óile hámaka zaga foribo." Thík né? Hozrot Alir rai dóri, Hozrot Alir mocuwara, Umare dóriyore Modina Corifottú Baitul Mukaddas aiyé de thaimot, fúinno sókor faní raile fariba. Bái ó, Hozrot Umar radiyallahu taala anhu Modina Corifottú Baitul Mukaddas aiyé de thaimot president ne public? Mato na ze? Raza ne naki forza? Boro raza ne cóño raza? Ekkán decór raza naki hát decór raza? Dhoóñr dhoóñr háttán decór raza. Illa raza. Ettór boro musolmanor president uggwá asíl. Modina Corifottú Hozrot Umar Baitul Mukaddas aiyé de bóle, Hozrot Umaror gaar maze ze jubba uwá gaat asé, e jubba ibár maze bóle 14wán tali diyé, subhanallah. Hoó tali diya? 14wán tali diya jubba gaat diya president. یہ ہے مسلمان کا پریزیڈنٹ، یہ ہے مسلمان کا لیڈر، یہ ہے مسلمان کا نیتا۔ Hoó tali diya? Ar añárar decór Singomor gaar maze foijjonto gibini gonji, cúru alongi, Maldini sendal, gobisu berusu sendal. Aiyó. Hozrot Umar radiyallahu taala anhu ettór president ói baade yó gaat, jubba gaat di dibar maze hoó tali? Aiyé. Ete ete Baitul Mukaddas foóñsai. Sáhaba keram ókkole barai loiyé. Sáhaba keram ókkole president ore ki lon? Barai lon de re, ze tará sabi gosái dibo, tará yó no zane. No mató? Itará bekkúne bóle Hozrot Umarore salam udda no gorer. Hozrot Umarore ki udda no gorer? Salam udda no gorer. Barai yó no lor. Hozrot Umaror fúañti asé de, oinno sáhaba ókkolore salam der, barai lor, kurusu gorer. Hozrot Umaror ufori mari zargói. Kiyá? Hozrot Umaror gaar maze 14wá tali diya jubba, éilla tali diya jubba gaat di de manúic ibáre izzot goribo né? Sinibo né? Ibá ki president? Éilla uggwá tali diya. Sáhaba keram ókkole honikka president honno dahái no der. Óite óite ziyót boithok goijjé, boithok goijjé, boithok ziyót goijjé, yían maze sáhaba keram ókkole boro sit ziyán asé, yíanor maze nize Hozrot Umarore zetó biya gorai diyé, boya gorai diyé. Ítara zetará sabi gosái dibo, ítarar cóiyane deké de Hozrot Umaror jubbar maze 14wán tali. Ó baade, ibá niki musolmanor president? Ibáre niki añárattú sabi gosá diya foribó, kitabor maze leká asé dé. Zon no buzé, Hozorot Umar ikká soóze añí onoráre bekar hotá no hoi. Sinir loi zodi bosta ki táke? Mato na ze? Bosta ki? Dami. Hozorot Umar bosta hálla laiggé. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sini loi lagi giyé goi, bosta dami boni giyé, ibáre sabi gosái diya forer né no forer? Iye hé ijjot. Istiri maijja jubba gat donnán ijjot no, thík na? Há? Foicá uri beci tákonnán ijjot no. Duniyar kemota baba tákonnán ijjot no. Bou beci tákonnán ijjot no. Beci cúndor onnán ijjot no, thík na? Hozorot Umore gat di di jubbar maze hoán tali. Doán tali diya, jubba gat di di manúic ibá pablik né president? Há? دنیا عدالت سے تیری نام رہے گا، آئی عمر تیری نام سے اسلام رہے گا۔ Kiyamot aiyé foijjonto Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu nam loi duniyar maze Islam dormo baki tákibo. Thík na? Hozorot Umaror insaf sóiyi né naki zulumi? Ín hoilé bái beci lamba ói zaibo. Hozorot Umar rodiyallahu taala anhure sabi gosái diye, sabi gosái diye ar sáhaba keram ólor jomaat asé de 40,000. Hó asé? 40,000 fóuj ól beggúne mili Amirul Muminin, Khalifatul Muslimin Umar Faruk rodiyallahu taala anhure request gorer, please, ya Amirul Muminin, one sabi loiyó, sabi loite ehón añára tala kúli Baitul Mukaddos góliyóre nomaz foriyóm. Nomaz foribálla azan diya no forer né? Azanor thaim óiye de bóle zuhur otto. Ki otto? Zuhur ottor maze Baitul Mukaddos góliyóre nomaz foribálla agottú ki diya forer? Ki diya forer? Azan diya forer ar sáhaba keram ólor jomaat asé de hó házar? 40,000. Beggúne presidentore request gorer de, ya Amiral Muminin, one kini gorí Hozorot Belal Hábici rodiyallahu taala anhure one kini gorí order goró na. Hozorot Belale Rosulor zomanat azan dito de, eilla gorí uggwá azan dile añárattú Rosulor yad taza óibo, Rosulor monot uçibo. Rosulor zomanat azan dito de engorí. Hozorot Belalore kini gorí azan dibálla bóli one request goró na. Onora añár hotá buzón né de? Etor maze Hozorot Umare hoó de, sáhaba keram ólor jomaat ólle Hozorot Belalore añí order gorí no faijjóm. Hozorot Belalore añí order gorí no faijjóm, becittú beci tuáñra hoó de hísabe añí aros gorí faijjóm de. Ki gorí faijjóm de? Aros mani buijjó né hotá de? Norom sorom gorí hoi faijjóm de. Ibá zodi dile dil, azan no dile añí power solai no faijjóm. Thík na? Aijja añárar decór president ól power ekkena gorí faile mottor nizor fuañijjare foijjonto, "Héi, añí honnúa sinós né?" Bái hoó de, "Tui añár fuañijja re bái. Héi, tui añár fuañijja accíli, din age accíli de, añí president, uçí za." Hone? Hozorot Umar hoódde, Belal ibá Rosulor zomanar sáhaba. Ibá Rosulor fuadi zibone haçai de sáhaba. Ibáre añí odar gorí no faijjum, beci beci hoi faijjum de. Hozorot Umar tará koumore mari hoi accíl né náki koumor hédmot gorí accíl? Há? Ó mor Ruáingga zati ókkol, Kutub Alom Baluali, Thengali, Hakimara, Jamtoli, Cebullara, Sammar, Kulun, Sibarang, Ali Ali Leda, Musini, Zadi, Mura, Salbagan, Nasirabad, Dumdumma, Basan cóor óite, Belure de Fiji óite, Belgol de Brazil óite, sára duniyar kuna kuna zedur añára Ruáingga koum ól así, hás gorí koum ólor bútore ze neta báiyain así, onoráre please request, ó bái, Denmark ot táko, UK t táko, USA t táko, Canada táko, New Zealand táko, Switzerland táko, Norway táko, Saudi Arab táko, Malaysia táko, Indonesia táko, India táko, ze ziyót así yór maze, añí gunágar óile, añí gunágare onoráre ekkán request gorír. Please, beci át bot di onoráre norom gorí hoór. Fura Ruáingga koumor neta báiyain ókkol, aijja Arkanor koum, Ruáingga koum. Ekka ekka dukkót né beci dukkót? Ehón onoráre añí mobail daháiyo, mobail dahái faijjum, añár mobailot asé. Bois diyóre, rekod diyóre more zanadde Malaysiattú. Huzur, añárar lakkene onora dua goró. Añára ze Malaysiat así, ze decot así, yiánor maze añára cúkkurbar din oinno nomazor hotá bad do. Cúkkurbar din huzur juma foitto mosjidot zai no fari de, mosjidot zai no fari de. Ze koume cúkkurbar din juma foitto mosjidot zai no fare, ze koum Hóttoror baha asé de uá. Hóttoror baha maze zodi alim boni gele, no buzó Allah de. Hóttoror baha asé cúttiya, ek cúror maze baha asé 10cán. Alim boni goille de baha ekkánot, ekkánor maze goliyóre hóti zawa dóri félaiye. Ar no bahat asé de un óite, ze bahat goille bahar hóttor niloi, gura só asé de un loi. Bekkún furut gorí bahattú neeli. No buzó Allah de. Kissú gasor agat uthí goi, kissú faáror tulat giyé goi, kissú ala asat giyé goi. Gura gara só cíña bahata dinore fiñára hái félar, uruli hái félar. Thík né? Há? Arkanor zominor maze 1942 óti cúru gorí 2026 sal foijjonto korib korib 75 bosór, 76 bosór, 80 bosór foijjonto Arkanor zominor maze dutinga alim boni goli. Añárar baf dadare dóri dóri, tiki tiki mari diye de, sóge deikké de no, bekkúne no do. Hótoijjare dóri félaiye. Oinno bahat asé de uri uri, zikka rikka zagor. Malaysia zatte de cip dubiyóre mori zargoi. Asé né? Nai? Kempot asé de hainda dubiyóre mori zargoi. Faní goli mori zargoi. Engori ikká zaikká dukkór cikar óiye de, duk fadde Ruáingga ólor, Ó suk ola así de báiyain, ulamaye keram ól, student ól, youth ól, masaf ól, neta ól, héngori zikka zaikka dukkór cikar boinné de, héilla koumor ar hotodin foijjonto sukor faní felat tákiba? Koumor ekkán sukor faní fús ói zaibo na? Koum dhubi zargói de, ín tuli loibálla cesta goró. Báiye báiye ar honodin maramari no diyó. Ek bái ar ek báiyolla bois liki, bois diyóre, rekod diyóre, galali no goijjó. Social midiyar maze, Facebookor maze, TikTokot goli goli ek bái ar ek báiyolla lekaleki gora bondo goríyore, dhubi zargói de koumore, sukor faní zargói de koumor sukor faní fúsi loibálla, dhubi zargói de koumore tuli loibálla, moidanot lami zogói, báiye báiye mili zogói, báiye báiye ettefak ói zagói, ó bái. 80 bosór foijjonto théla théli di koumor halot hoddúrot giyói de yián beggúne buzí faror, no buzár falla, no faror? Koume no buzó? Nirale fari gum gilari Rohingya bái. Nafa noksa no babila. Foror górot ai tui serak zolaila. Saiyó ekdin dec háraibá. Foror górot tákile serak no zolaiyó. Dhubi zargói de koumor, miti zargói de koumor, sukor faní hañdi hañdi sina búri zargói de koumor hóbor loi abono. Báiye báiye miliyóre báiyo dustó. Edin na, aijja ki baze? Gelle sombar din ek zagat boro mitinot giyí, fura kempor ibá añárar boro neta asé, president, fura kempor president, zibáye kempore soler, e decor torfottú, ibáye mitinor maze hoódde, Be hoódde, tuáñra 14 lak koum asó, kintu 5 lak bura buri maiyafuain zaiboi. Bura fuain zaiboi 2 lak, ho lak giyói? Há? Ar 7 lak youth student, no buzó bálla de juan ól asó de 7 lak. Onora jumar maze, mosjidor maze, wazor maze, dui sair 10 zon manúic dol ói de yíanor maze, onora beggúne, onorar youth student juan ólor mentalor maze Arkan golai do. Thík né? Beggúnore Arkanor yad felai do, Arkanor yad taza gorí do. Arkanolla zodi 7 lak Ruáingga asé de une báfi de óile, héndilla decor baire Arkanolla báfer de añárar ze báiyain asé, tará zodi pupong goríyore, no buzó bálla mili zuliyore zodi beggúne báfar maze ettefak ói faro, Arkan, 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 gungiliyo Arkan, seton óiliyo Arkan, besi bossoto Arkan, añçi bossoto Arkan, hotá bossoto Arkan, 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 thík na? Arkanor hotá no foraiyó, Arkanor hotá no forar de óile, boro murubbi ar boro Muhsene Azom, ibar dóilla bálai goríya bái no faiba. E Muhsin ibáye hoódde, inshallahu taala, all to your home, all go to your home. Inglícot hoilé lazot zai. Buijjó né no? Olfo cómot maze añára beggún nizor górot zaigói fariyum. Alhamdulillah. Hotá gán misá hoiyé né asá hoiyé? Mató na ze? Há? Aijja añárar ze general, ze youth student ól así, kela hoi hoi mori zargói de bái, duan hoi hoi mori zargói de bái. Fiçor maze fistol uggwá, bek uggwá loiyóre, hátát de holom duwá uggwá zuraiyóre, 2-3 bosór aní private foriyóre, duiyán sairgán English cíki fariyóre, English cíki faijjó buli, resettlement óibolla só de bái. Modorasar maze fonná fori abes óiyore, dui ek jamat fonná fori, duiyán ekkán Arobi mukalama cíki faijjó buli, foccím mulluk zaito só de bái. Foccím mullukor cánti faibo né? Mato? Resettlement óile faiba né cánti? Arkanor Rohingya koumolla cánti hoçé? Mato na ze? Hoçé? Hoçé? Beci hoó foribo, hoçé ze? Ke só ze? Horói gasór kúndar maze faigor só táke de deikkó né? No dehó. Te no mato de, murubbi ól ken no mato? Horói gasór kúndar maze ki asé? Kintu forinna fuainde zermaicca ba nuwa nuwa lamibar agottu alama diye ari. E zermaicca hoicce gura gura fuainde, cíbar thol loiyóre uggwar bútore uggwá gola di, ere añsári gula gola diyóre añára ki maittam? Naisa bonduk. Itará no deké. Ere maro no? Very good. Naisa bonduk maribálla añsár gula lagi de ere murat, saá de horói gasór kúndar maze ki uggwá? Faigor só dun sí sí gorér. Abdullah, Abdur Rahmanor hoódde, "Olla buli zon uggwá uggwá lom uçá, hín faile golla." En hoi ezzon, ite hoódde, Abdullah hoódde, "Añí gasót uçí no fari de, añára manúic añí zai." En hoilé ite ma, Abdur Rahman hoódde, "Allah, no problem. Añí ehón uçí ki fari, uçá aram óiya." Uçí, batta só duwa, duizone duwa lamaiyóre, duizone, duizone duwa borat gorí loiyé. Abdullar gua Abdullaye loiyóre górot zaite, nouka bilor indi tozza biris faraiyóre górot 11 maze aite, mare kol maze, "O ma, baba hoçé?" Hoódde, "To baba górot asé, babare guáñla gura sai fizara banaito hoó. Añí faigor só uggwá aní do ma, e cúndor no." No ze? Babe fua aite aite fizara uggwá banaiye, fua aite duanottú sagor kela uggwá ainne. Itar góror muúntu nasoni fai 1300 fut emmikká giyé de, nasoni fai gór nire faigor sóre gaa duwaiyére, leder feder ó gilgói duwa guwe duwaicile bahár bútore, indu de saf gorí, górot aní sagor kela hábai, nasoni fai gór faní hábaiyére, fizara golai de, fizara golai erile faigor só gúm zaibo né náki fizarar foñçe foñçe neelibálla holla nela dibo? Mato no ze? Há? Forinna fuain beci salak. Forinna fuain hoódde, "Hé, battuar só, nimuk harami. نمک خوردی، نمکدارا شکستی، طریق بے وفائی را کشادی." Nun háiyore nunor dani báñgi felodde. Hare hoódde? Ó bái, sábo no mate ba. Hare? Tor bafore dekkíli né sagor kela? 1300 fut emmikká nasoni fai gór faní dekkíli né? Ze fizara maze tore bahá aijje AC rumot dóinno né? Sairda ottu boiyara de lepre le yó lane di. Bála bála batas háwai berodde, héilla bála zagat zidere neelibálla, holla nelai dodde, sidun nimuk harami, nun háiyore nunor dani báñgi felodde. Hone hoódde? No mate? Hare? Etor maze faigor sóye forinna fuare ki hoódde hoi faro né? آتا ہے یاد مجھ کو گزرا ہوا زمانہ۔ وہ باغ کی بہاری، وہ بلبل کا شہزادہ، وہ پیاری پیاری صورت، وہ کامنی سی مورت، آباد ہے جس کے دم سے آشیاں ہمارا، آزادیاں کہاں وہ اب اپنے گھونسلے کی، اپنی خوشی سے آنا، اپنی خوشی سے جانا۔ آزاد مجھ کو کر دے او قید کرنے والے، میں بے زباں ہوں قیدی تو شروع کر دو عالی۔ Boitunor mani buzibar agottú akkán uruze góthona, yían edduróttu. Yían taccúm abar añí. Añára decót táite murát gile ba bañc kaitto gile, bañcór tara cúndor gorí bañdí baade, bañcór tara zeçé bañc fa, kintu bañc kaçi górot aite mazé dumburu foré, mazé sóra foré, lamoni foré, uçóni no foré? Sawa. Uçó lama goitté, sorsora no foribálla uggúa kilo. Ibá bañcór né gasór? Bañcór. Bañc ibá ekká sinne mikká, dhaño mikká zai, gura zai, lode iriwa. E góror maze bañcór tara loi aiyóre, laçí loi de bañc ibá sinne mikká asé, ibáre haçiyóre. No buzó Allah de, uggúar bútore uggúa gólai di, muúntu tinnúa ful goríyóre, ibár maze engorí fú dile, ful goijjé de ínore engorí sibi diri mataile, mate ibáre ki hoitám? Bañci murali, thík né? No mate. Eilla bañci banaile, murali banaile, muralittú awaz neelile, no buzó, síyon mikká uggúa awaz neele, awaz neelile, ze murali bari tattú kúci la né ocánti la? Ze, Allah billah, uçá añár muralir awaz en cúndor beça. Kúci lage. Kintu ze muralir awaz cúndor óiye buli tui añcor, kúci óiyos, muralittú awaz neeledde fú fú, pe pe matedde awaze ki hoódde bóle hoibar hone, Jalaluddin Rumi rahmatullah alaih formadde, Abdur Rohime hoódde noó, Jalaluddin Rumiye formadde, بشنو از نی چون حکایت می‌کند، از جدایی‌ها شکایت می‌کند. بشنو از نی چون حکایت می‌کند، از جدایی‌ها شکایت می‌کند. Muraliye hoódde bóle, ó insánor fua, tui añáre dóri aní haçiyóre kundi andi gorí murali banai, añár bout dinna decóttu tui añáre alok gorí felaiyós. Añí ze murar maze añár faraillar dhahottú, deci bacir dhahottú, báiyor dhahottú báiye cúndor gorí dhua bañdí bañdí uiththílam din thí, tui more haçi aní bout dinna decóttu more juda gorí felaiyós. Thík né? Añáttu añár faraillalla beci be thurir. Hone hoódde? Baciye hoódde hotá iín insánor fuaye buzí faijjé né? Mató na ze? Insánor fuaye buzí faijjé né? No buzí falla? Bái o dustó ar buzurgó, Belgore de Fiji óite, Belgore de Brazil foijjonto, North Korea óite South Korea foijjonto, Kaba Meri Bungor bútore, all map-or bútore, sára duniyar kuna kuna zedún Rohingya ókkol asé, Rohingya ókkol aijja 80 bosór foijjonto sukor faní eri di, kañdi kañdi guzori guzori buzar din, duniyaye buze né? Mató na ze, añára ki boni giyói? Baci boni giyói, murali boni giyói. Muraliye hoódde iín zen insáne no buze, Rohingyaye hañdi hañdi buza din. Zatisongho yó no buze, OIC yó no buze, ICC yó no buze, ICJ yó no buze, ICN yó no buze, Cina yó no buze, Amerika yó no buze, buze né? Buzí to buli. Aijja 80 bosór foijjonto hañdi hañdi gorí buza zaidde, honikka buzí no fare. Añára dec saidde né náki national di saidde? Añára ekkán decór hók loi decót táito saidde. Añára Singom óibolla saidde né Arkanot? No mato. Fordán montiri óibolla saidde né? Mato na ze. Kissú saidde no. Añárar hókkan loi añára azadir sáte oinno thiathun singamiyo 135 zat zeilla asé, éilla añára yó uggúa azadir sáte dórmo an gorí, Allah Allah gorí, honó uttá zibon añára gari saidde. Honó ze, e hotá duniyare buzáile buzé né? Mato na ze? Buzé né? Ho bosór buzái saiyí? 80 bosór buzái saiyí, no buzé. Buzí di ze Rohingya neta báiyain así, please, please. Bái, duniyare beci buzái saiyí, no buzér. Ar buzáibolla dorhar nái, añára bái báiye. Ze siyot así, ammá ze ek bái arek báire hóraf no lekí, ek bái arek báilla ducmoni no gorí, ek platformot táiyore. E hotá kiyólla buzí no faror? Arkanor mental golai, mentalor maze Arkan golai de óiye de, ki hoó faro na ze? Ekkán hotá hoilé na, tui sókor fani aiyé no hoói no fariya. Gairotor hotá hoiyum de ekkán. Ki hoó faro de? Aijja sára duniyar maze fordán montiri ódde, raza ódde, MP ódde, chairman ódde, member ódde, ukata ódde, secretary ódde, tagui tabuang, tagui tabuang, sane full military ódde. No buzó falla ze, pistol loi dhulai dhulai duniyar maze duñredde, ú no añárar dhoilla insan né? Amate ba? Ú naki ar dhoilla? Ú añárar dhoilla né? Añára illa insan to. Añára illa insan to. Aijja zok de ek sane fulla boniyó. Zok de uggúa keilama pistol loiya boniyó. Zok de uggúa chairman member boniyó. Hon decitte hoibolla ekkán dec zurai no farodde, decor girós boni no farodde bái. Aijjó kene añára buzí no farir, aijjó kene añára báiyore báiye fator loi no farir, báiyore báiye bukor loi no farir, báiyore báiye kene aijjó bái. Ó bái, aijjó kene ek platformot tái no farir. Ek óibar thaim aiccé né, dui óibar thaim aiccé? Mato na ze. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Moraliye hañdedde, baciye hañdeddin, hone no buzé. Hone no buzé. Baciye hañdeddin, hone no buzé, insane no buzé. Buijjó né? Yabela aiyó, wazot aiyó. Faigossore, forinna fuaye bukkerar. Forinna fuare faigossore hoódde, "Ó forinna fua, tui añáre sagor kela hábaiyóre, nasoni baikor faní hábai, theikor faní hábai, resembur faní hábai. Zizarat gola izzot de somot maze, آتا ہے یاد مجھ کو گزرا ہوا زمانہ۔" Tuáñra forinna fuain zodi muúntu aite, añáttu boit aró beci aito. Nite na? Aha. Añár wazanot beci forinna fuain aiya, tuáñra iyan no, iyan no. Faigossore hoódde, "Ó forinna fua, tui añáre dóri fizarat golaijjó de thaim maze añáttu furan hailla hotá monot uçér." Ki hotá bole? Furan hailla hotá ki? Añí añár bafar maze, añár maa bafor bukot accílam de. Thík né? Añár maa bafor bukot accílam. Añár maa bafe añáre thuñçottú nelai, thuñçalittú nelai nelai hábaito. Añár maa bafor fuañti baháttú neeli, آزادی کہاں ہو اب اپنے گھونسلے کی۔ Bahár maze ekkán ze añár azadi accíl, azadi yián hoó. اپنی خوشی سے آنا، اپنی خوشی سے جانا۔ Añár baháttu azadir sáñte neeli faittám, azadir sáñte aái faittám. Zetór mone hoó etór neeli, duniya agagura beraiyóre óde de azina góror maze aái etem bahát aái faittám. Aijja tui añáre no buzó, fizarat golaijjó de inde añí neeli farir né? No mate. Mato na ze? Neeli farir né? Añár maa bafe añálla keéngorí hañder hone hoóbo? Añár maa bafe añálla hañder, añár maa bafolla añáttu beci be turer, thík né? Há? Engorí tui añáre bon gorí zodi añáttu añár maa bafolla beci be turer, beci be turer. Tóile ikká soó, añí waz furai di, ikká soó. Faigor sóiye buzí faijjé dé, faigor sólla fizra bála né náki baha bála? Mató na? Hone buzí faijjé? Há? Uggúa guri faigor sóiye foijjonto baha bála de yián buzí faijjé. Arkanor student ól, youth ól, teacher ól, ulamaye keram ól, háfize Kuran ól, generation báiyain ól, zobuk ól, nari ól, ပညာရှိပုဂ္ဂိုလ်များ၊ ဩဇာရှိပုဂ္ဂိုလ်များ၊ သတ္တိရှိပုဂ္ဂိုလ်များ၊ ဂုဏ်သိက္ခာရှိပုဂ္ဂိုလ်များ။ Boro boro bigyanik ól, faigor sóre dun kena ahól zurai no farór. Faigor sólla ki bála? Arkanor maincólla resettlement bála né náki Arkan bála? Ze? Malaysia bála né Arkan bála? India bála né Arkan bála? Bengal bála né Arkan bála? E Arkanor student ólor mentalor maze Arkan golai do, Arkan, Arkan. Arkanolla mehénnot zodi gorí dóile, uáñi uáñi kuñi gorí bekkún ek platformot aiyí dóile, inshallah, all go to your home. All go to your home. Olfo cómot maze añára hoçé zai fariyum? Zai fariyum. Etolla bái, añára bekkúne koumor sukor faní féloiya boniyum né fuñsóiya boniyum? Mató na ze? Sukor faní fuñsóiya bono. Dufi zar goi de koumore théli doiya no boniyo, ki goríya bono? Tuli loiya bono. Hozorot Umar Faruk rodiyallahu taala anhu 14wa tali diya jubba gat di koumore tuli loiye né náki théli diye? Há? Tuli loiye de bái. AC gari, lif loi uçá foré de bilding bad do, hasti ko mita do, agar kuch martaba chaho. Ó, Arkanot zaiyóre AC gari sóri fariyum de yián dilot rakí, Arkanot zaiyóre president boni faijjum de yián dilot rakí, duniyar ze ziyót asé yíanor hastire mitai do, mitai di dóile inshallah, all go to your home. Bekkún decót zai fariyum, thík né? Hozorot Umar rodiyallahu taala anhuye Hozorot Belal hoó de íba uggúa Arobor né náki Habocor? Habocor. Hala né ranga? Hala. Raza né náki gulam? Gulam. Hala gulam ónor foreyó, Arobor manúic no ónor foreyó Hozorot Belalore, Hozorot Umore ekka ekka corman gore né beci corman gore? Keén corman gore? Óya, sáhaba keramor 40,000 ól bekkúne miliyóre Hozorot Belalore azan dibolla Hozorot Umorore request goijjé ar Hozorot Umore Belal asé de yían zaiyóre hoó de. Sai, sai, fúinno, fúinno, murobbi ól fúinno, juwan ól fúinno, gura gura dudor zadu ól fúno, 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 fúno. Fúniba né? Amate. Hozorot Belalore Hozorot Umore hoó de. Sai de. Hé Belal! Ke? Hozorot Umore hoi faribó né? No faribó? Íba president de? Ke? Hoi no fare? No hoór. Ki hoór? Hozorot Belalore hoó de bóle, Sayyiduna Belal, Sayyiduna Belal, ó añárar sordar Belal. Allah. Hozorot Umoror dhoilla zate sordar ói dhake de Belalore, halake Belal hala né ranga, Arobor né Ajomor, Ajomor, no buzó, foicá ala né foicá sára, mató na ze, foicá sára hala gulam. Ehóde Belal, Sayyiduna Belal, ar sáhaba keram ól ar fóuj ól bekkúne addu gore de. Ek awaze bekkúne request gore de, one bóle Rosulor zomanat dita de engori kini gori, aijja uggúa bóle azan do na, azan do na. Ettór maze Hozorot Belal rodiyallahu taala anhu guzori kañdiyóre hoódde, "Ya Amiral Muminin, one añáre sordar dhak hoódde niki, Sayyiduna hoódde niki? Añí nobir gulam, añí dar gulam, añí Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor gulam, sordar no. One añáre azan dibálla odhal gorí faittá, one odhal no gorí añáre aroz goródde. Thík asé, ó Umar, ó Umar, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor entekalor fore añí azan no diyum buli hoiyóre sóon háilam." Ki háilam? Mate. Ar moile sañsot diyo na. Ar moile sañsot no de. Diyo na. Bái o dustó buzurgó, Rosulor entekalor fore añí azan no diyum buli ki háilam? Kintu yar age ekbar báñgi felail sóon. Hason Husen olla no fare de, lamba gótona. Tó aijja añí onora zettót hoór sóon báñgi felaiyum ni, koffara diyum diri buli ói. Hozorot Belal rodiyallahu taala anhu Baitul Mukaddasor maze añárar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam Meraj Corif zaibar cómot, no buzó? Baitul Mukaddas goliyóre burakore bandil diwa. Añár waz ekkán Merajor wakiya Bormat táite goijjílam de, onora bekkúnottu mobailot táit fare. Bái o dustó buzurgó, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Meraj Corif zaibar cómot Rosulor burakore ze fattoror maze bandil, ibá dhoóñr cittin fattor. E fattor ibár uore Hozorot Umaror arozor dara Hozorot Belale fattor ibár uore tíyaiyóre azan der. Ki hoór? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Azan dito cúru goijjé. Musolmanor fouj asé de ho házar? Ho házar? 40,000 fouj óle bóle kiyamot aiccé fán goríyore zar zar hañdi hañdi ki hoódde. Yar bout bosór age Rosulor táite azan fúnnilam de. Rosulore dekí fán lage, Rosul aiccé fán lage buli. Rosulor yad taza óiye, Rosulor monot uiththé buli, ó guzori guzori hañder. Kiyólla? Yar fore azan dite dite zeto Hozorot Belal, "Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah." Añí gobá didde, niccói Muhammod diba Allar Rosul. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah mani ar no na? Muhammod Rosulullar iyót zai foóñiccé ar Hozorot Belal bóle keskesam mari uçí biyóc ói giyé goi, biyóc ói giyé goi. No buzó falla de. رہ گیا رسم ادا روح بلالی نہ رہی، فلسفہ رہ گیا تلقین غزالی نہ رہی، مسجدی مرضیہ واہی کہ نمازی نہ رہی، یعنی او صاحب اوصاف حجازی نہ رہی۔ وعدے قوم کی وہ پختہ خیالی نہ رہی، برق طبعی نہ رہی، شعلہ مقالی نہ رہی۔ یہ ہے حضرت بلال۔ Buijjó né no buzó? Sini, sini loi laiggá táile bosta dami né bedami? Há? Dami. Hozorot Belal hala ónor baade yó, gulam ónor baade yó, Arob no ónor baade yó, taito gór no tónor baade yó, foicá no tónor baade yó, dami boinné né bedami boinné? Há? Dami boinné. Kiyólla? Halla baijjá de tolla. Sinil baijjá de tolla. Hozorot Umor 14wán tali diya jubba gat donor foreyó sabi gosái diya foijjé né no fore? Izzot faiyé né náki no fa? Iye he izzot. Allah fosón goré de duniyair maze dórmor bútore Islam dórmo. Islam dórmo loi ze laiggá táibo, íba dami bonibo, íba beci kimoti kolima. Ei kimoti kolima, añí onoráre ekká cúrur maze hoiyí, hotá hoóne de thaim 2 gónta ói zargói tolla, ekká sóo za. Rari biri góror maze ki no gole? Sun no gole, hoçé gole de. Kolima íba dami de yíanolla, musolmanor fisali ducmon beci né hom? Mató na ze? Beci. No buzó? Zetaráttu kolima nai, ítara, ke sóo za, meçittú di cúru gorí asmanot baze fán bilding tulileyó dami né bedami? Mató na ze? Ítarattu ki nai? Cúna nai. Thík né? Etolla añí onoráre hoói ze, cúnar fisali zen ducmon asé, añí de one ze musolman kualar bála dórmo, ze dórmore Allah fosón goré, e dórmo kobul goijjé de yíanolla, añárar fisali ducmon asé náki nai? Asé. Hozorot Muhammod sallallahu alaihi wasallamor zomanat kolimar fisali ducmon accíl né no accíl? Hozorot Muhammod sallallahu alaihi wasallamore duniyaittú furai felaibálla, kotol goríbálla, وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. Allar nobire duniyaittú furai felaibálla. Halake, Allar nobire duniyaittú furai felaibálla de, Allar nobi kolima, ó Allah, añáttu hotá hodún buzí fán fua foribó de. Allar nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallame, لا إله إلا الله محمد رسول الله. E kolima íba loi dawot dibar age nobi Mokkar maze ho bosór accíl? 40 bosór. Ho bosór? 40 bosór nobire maijjé né? Mató na ze? Háitte né? Gail diyé né? Gom hoiyé né, hóraf hoiyé? Ó mare, Aminu, Aminu hoiyé de, ó mare, tui amanotdar, tui beci izzot wala, en hoiyé de nobi. Ettót kolima íba aiccé mottor, zeilla thiañ foicá cúnar uore de góror fisali dhail gole, rari birir górot no gole, Muhammod sallallahu alaihi wasallamor gaa maze zettót kolima goillai, kolimare mithaibálla, kolimare duniyaittú furaibálla Muhammod sallallahu alaihi wasallamore kotol goitto saiyé né? Mató na ze, decóttu nelai dito saiyé né? No sa? Bekkín gorí saiyé, faijjé né? No fari bade lastottu Mokkar beiman ókkole duniyaittú kolima furaibálla, Kuran mithaibálla, Islam dórmottu musolmanore hát duwaiyóre, beiman boniyóre duniyaittú nibálla, beiman ókkole ki cúru goijjé hoi faro né? Mokka Corifor fudda óttu zaiyóre, Saudi Arobor fudda óttu Dubai, Dubai bade Kuwait, Kuwait bade Erak. Kuwait bade ki ze? Erakor maze Kufa buli hoi ekkán town asé. Ki asé? Kufa. Kufa hoi ekkán town asé. Kufar maze ekkán bazar asé, Hira buli hoi. Hira bazarottú Mokkar bodda bodda beiman ókkole, bodmac ókkole, Abu Jehilla, Abu Lahab tara, no buzó falla ze boro boro beiman ókkole, Hira bazarottú, Kufa cóoror Hira bazarottú nas gan goríya maiyafuain hodún ainné, ki hodún ainné? Nas gan goríya maiyafuain hodún aní, Mokka Corifor maze foicá sára mana, no buzó falla ze uné nas gan gorá giyé. Ei, Mokkar maincóre elan gorí diyé, Kufa Hira cóorottú, Kufa dec, Kufa cóoror Hira bazarottú, ze añára maiyafuain nas gan goittó ainní, iín saitó aiyór dóile foicá diya no foribó, nomás fora no foribó, Muhammador kolima fúinto zodde, Kuran fúinto zodde, eçé tuáñrattú nomás fora fore, no buzó falla ze misá hotá hoi no faro, no buzó falla ze edin edin illa illa miu miu dhoilla dhoilla duk gora fore, no buzó falla ze añára ze Kufa cóorottú ze maiyafuain ókkol nas gan goríbolla ainní, iín sailé tuáñrattú foicá diya no foribó. Buijjó né no buzó? Te hoi, íte zettó nas gan goríya maiyafuain aní Mokkar maze dahá, Allah taala asmanottú ayat nazil gorér, ومن الناس من يشتري لهو الحديث. 11ta 15 minit ói giyé. Añí tofsir no gorí né de. Allah basailé yián tulí tar din cúru goijjúm. Añí bettá gorí yián hoói diya. Eén hoitó somot diya. Zeilla añár hotá mone ragó de, fúrar hoité hoité aró bout zaibo somot. Ke sóde? Zeilla cúnar ubaade górot ki gole? Amate sur gole, dhahait gole, duniyar beiman óle musolmanottú kolimat, musolmanore kolimattú hát duwaibolla dhahait ókkol, bái o dustó ar buzurgó, zeilla Mokkar beiman óle Kufar Hira bazarottú nas gan goríya maiyafuain aní diyé dé, musolmanore ki no fúnaibolla? Ki no fúnaibolla? Kuran no fúnaibolla, kolima no fúnaibolla, thík né? Kolimar mojlisot no zaibolla, Kuranor mojlisot no zaibolla. Óne ze, yá aiyó bái o dustó ar buzurgó, Allah Rabbul Alamin Kuran Pakot formadde, "Liyudilla an sabilillah." Allar bonda ólore Allar rastattú dure goríbolla, Allar bondare Allattú dure goríbolla, kolimattú hát duwaibolla, Kuran no foribolla, Kuran no fúnibolla, nomaz no foribolla, Allar bondare Allattú hát duwaibolla. Kelkudor tamaca banai diyé dé, lahawal hadisor fisa felai diyé dé. Lahawal hadisor kúlasa, ze jinis bóle Allar yadottú dure fela, ye sob kuch lahawul hadis me dakhil hai. Ze jinis Allar yadottú dure felai de, ei bekkín lahawul hadis, iín dure gorí, iín ainné de kiyólla, Allar bondare Allattú ki goríbolla? Mato na ze, dure felai dibolla. Ei hísafe, ahéri zomanat aiyóre Allaró ducmon óle, nobir ducmon óle, Kuranor ducmon óle, Mokkar beiman óle zen, Kufa, Erakor Kufa bazarottún lenda lenda nas gan goríya maiyafuain loi giyé Mokkat. Ehón añárar decór, foccím mullukor, no buzó falla ze, ar no nengir, Islamor ducmon óle, kolimar ducmon óle, añára musolmanore kolimattú hát duwaibolla jinis ekkán nelaiyé, uska naam hai FIFA World Cup. Thík né bethík? Mato na ze? Hé, aijja musolmanor fua, musolmanor góror salor maze Arjentinar bouta tulódde, Brazilor bouta tulódde. Hé? Nuwa suitto aiyé né? Mato na ze? Hé? Fozoror nuwa suitto aiyé né? Zuhuror nuwa suitto aiyé né? Bol kéla forile banda, iín guná né sóab? Guná. Mato? Guná. Rosule formadde, "Istima'ul malahi ma'siyatun." Héilla nas gan, gana bajana, FIFA World Cupor kéla wagaira fúnon nanor dua guná. Fúnon nanor dua ki de? Guná, guná, wal julusu fiha fiskun. Iín dahár dilla mojlisot zai boiyón nan kobira guná, fisko guná. Hóde, "Wat talazzuzu biha minal kufri." Yián hoibar agottú mesal hoi onorare. Yára bol kéla dahá de TV maze Argentina loi de zodi arekkán dile hoijje de óile, ede zodi Messi gol uggúa diye de óile, ehón duniyar maze Messi supporter beci naki hom? De gol uggúa dile mottor Messi supporter azum bekkúne saat duanore feri. Saat duan ki ze? Feri, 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 feri hoór de hone hoór, bekkúne engori ki mari uçé? Tali mari uçíyore naddi, dhene bane 20-50 gór, 8 gór, 80 gór, 200 gór foijjonto maincóre tali mari gúnzaito no der, uzor der, thík né? Tóile bái, Messiye gol di faijje de óile, no buzó falla de, Salaye gol di faijje de óile, ella tuñí ze decóre support goró, e dece gol uggúa di faille, e saat duanore feri gorí di, longi hañdot loiyóre sulasi mujurot daiyóre nasódde. Lenda fundu ói zaibo aró muiyo. Tali mari mari nasódde, ítattú gom lar né gom no lar? Mato na ze, Rosule formadde, héilla zattú gom laiggé de óile, wat talazzuzu biha. Allar naformani jinis, Allar bondare Allattú dure gorí de jinis, inore ze sai bade gom laibo, ite óde kufri guná goijje de, kiyangot giyé man, no buzó falla de, kiyangot giyé de, tuáñr imanolla hótora asé, iman giyé goi, inore tuñí dukabazi buli no thaijjo, in Se foicá asé de góror maze dhahait gole musolmanor bútore kolima asé de íba cúnar ubar tuáre dami né bedami? Dami kolimattú musolmanore hát duwaiyóre Allar bondare Allattú dure felai di jahannamot nibálla. Ei beiman ókkole plan program sui goríyóre, abazi aziya kéla futtu din naki bosóre di. FIFA World Cup 4 bosóre ekbar, le nai takri. 4 bosóre ekbar FIFA World Cup, thík asé. Kintu FIFA World Cup furai bade 4 bosór bade, 4 bosór foijjonto maze kéla bon né naki asé? Ó mare de kini elaiye. Ere ki kiya? Kelafor bol kéla ókkol nam diye, Al Nassr, Al Khulud. Ki ki? Forai giyói. Hai, ki nam din ebo nam? Man U, Chelsea, Liverpool, Arsenal, Man City, Man City, Al Hilal, Al Khulud, Al Nassr. Kelafor bol kéla ókkol futtu din. Ítarattu ham nai de niki? Hona hon zai. Ítarattu ham nai de né? Tui futtu din ke bol kéla? Hékmot ki? Allar bondare Allattú dure gorí tarar fuañijja banadde. Tarar? Hoçé nibálla? Namate wa? Jahannamot nibálla. Yián buzí musolman sotorko ó, musolman húciyar ó. Aijja ekkán gairotor hotá hoiyí onorare. Hozorot Musa alaihissalatu wassalam Firunnor górot falon óiye de ruwa. Firunnor górot falon, Musa alaihissalam fuñicca no óiye né? Namate wa? Ki óiye de? Baccáre falok fuaní cúddor fua. Namate wa? Baccáre ki fua? Ki fua de? Falok fua. Dhoóñr óiye né, cóñço asé? Fuñicca né naki bura? Fuñicca. Bazarot neille, bóle, ói ze marketot keu gúri zadde re, manúic dóiye hoijja di. Manúic dóiye ki diye ze? Uggúa Musa alaihissalamor koumor manúic, ar uggúa Ferunnar koumor manúic. Ferunna óilde Kiptiyur nosol, Musa alaihissalam óilde Boni Israilor nosol. Gucthí uggúa né duwa? Namate. Uggúa hoijja di de re Ferunnar koumor, ar uggúa hoijja di ba hon koumor? Saba namate wa. Hon koumor? Musa alaihissalamor koumor. Musa alaihissalamor koumor manúic loi Ferunnar koumor loi hoijja di de dekí, Musa alaihissalame mone mone hoódde, tui Ferunna razar gucthír manúic bóli bol deháiyore añár koumore marodde hoi, dóri suar maijjé de, ekkú suar maijjé de mori giyói. Har koumor gua? Namate wa? Ferunnar koumor gua mori. Musa alaihissalame hárikke thainne. Mato na ze? Nizor koumorikka thainne de. Iye hé gairot, thík né? E musolman, FIFA World Cupot kéladde re, kéladde re musolman asé né? Nai? Egypt, Saudi Arab, Iraq, Iran, Morocco, Morocco go, Arabi ma piyon sun, piyon me sun Al Maghrib. Morocco, in ki dec? Ya musolmane hoi de musolmanor ikká than naki Argentinar ikká than de? Argentinar ikká than de óile Musa alaihissalame hare thainne fan? Namate. Musa alaihissalame harikká thainne fan óibo? Hé, Musa alaihissalame harikká thainne fan óibo? Ferunnar koumor ikká thainne fan óibo. Halaki Musa alaihissalam Ferunnar koumor ikká thainne né? Harikká thainne? Nizor koumor ikká thainne. Añí musolman, musolmanor ikká thano na. Musolmanor bouta tulo na. Saudi Arabor bouta, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah leikká asé de yián tuáñr górot tuli do na. Yá tuli diyé de Argentinar ga. Gonji gat diyé de Argentinar. Thík né? Gairot asé né? Ki bazi? Añárar in buzí Allaye amol gorí. Lahawul hadisottú basi táibolla. Ducmon óile ducmoni gorí kolimattú át duwaito saádde, imanottú át duwaito saádde, Kuranottú dure felaito saádde, yián buzí sotorko óiyere, húciyar óiyere, no buzó falla ze. Imanor uore otol táiyere ham goríbolla Allah añára bekkúnore toufik ata formok. Summa amin. Wa akhiru dawana anil hamdulillah.